Mashujaa Day niyo gati y'abanyankongo bali bakominyoka se chimbero ao gati yabo Christopher Arogo uyoro mugaka bwe myaka 51 noyo mukuru chensemo chiaraganga imebongia kitutu chache South neranya leko bagagotea buna engaki ya ikire asabaga kabakoro bali bakwebwatani ne chigostori ao kunyara ko bakoinyorwa weteranda ke serikali ko baligereri amunama minyoko bene alengeta baga kabakoro buna chinchira choko bainyora na gusira chigosori. It is now their duty as a governor na abantu baje toto muisiko isiko gari na our strength yego chikorokana kiarabona Kenya to ara minyokire intumanyete kuminyoka ngore tatiso iro ka senchi. I know my rate of running depending the age nchenta gete abantu bonse bari bakominyoka mbaba sa kuba bachiche tobe gune timu kina tebe baji chamo the only problem oguse challenge tubwate umuntu na umanye tukuminyoka pi lakini turi gosoka isikeli nda abantu bakumanye ukunyo kuminyokera angega dikariyo gosoka isiko kuna bona ogende Kakamega ogende Machakos ogende Nakuru ogende Eldoret irindo manyekane kurwororene tingi kigotoka bas unapewa bona masters run like Gusii tinkagereti gose mu gakonde no are ogochuminyoka but I do recall that yaba kaka korunandi Machakos Kericho ngocha bare bagenda for masters run so toise konyora that twabekirwa se list yeyo then we shall have that opportunity bwoko genda bosio abagaka babekwa yani abagaka babekwa nsemo yabo bakuminyoka kando nebichana baminyoka kando ende serikali gosenerorera abagaka bamabera ebaekende nonye masuche barangirwa uchitaoni bachikomanyikana kuminyokana